روسیه چه تولشی خاناتی اشغالش کرده. یعنی ایران کوش سه. اونده محاربه. مقابله ده تولشی خانات دشه به روسیه ترکیب، پشوان اشه به آذربایجان ترکیب. واسط امروز روسیه مناسبت به تولشی چکنه. اخنه وقتونه ده آذربایجان ریسپوبلیکا یعنی ترکیه اشته لشکری به ایرانی سرحد گرده کرده شده. با چی؟ ترکیه ترکستان تشکیل کرده سیاست یعنی آذربایجان ریسپوبلیکا تولشون آسیونیسیا یعنی جو موضوعی که اون برنامه ده اچمون بارده سخن کرده. تالش اینترنشنال تیوی عزیز تماشاکن درود به شما. امید کردم که دنیا هر برای که جیدون بو سلامت یا سبارز بماندن. امروز برنامه سفتانه باق شده گپ شدمون ده ظهیرالدین ابراهیمی آذربایجان ریسپوبلیکا یعنی تولشی وضعیتی تحلیل کرد. دمه همراه بماندن. ترکیه میونه آسیا ده اولکاون ده ترکستان نومی گرده کرده ده. به طرفتن ایرانی سرحدون ده اشته لشکری گرده کرده شه. سببی چیش ویندیون؟ به تولوش اینترنشنل تلویزیا تماشاگران işte سلامی وتیدم. دوارده هفته ده ترکیه حکومتی که اعلان داشت که پس میانه آسیا جغرافی اراضی چین به پیش اف ترکستان نام بنا. چیمی معنا چیه؟ معلومه که Türkiye Respublika devleti siyaset, pantarka siyaseti ve Türkiye Türkiye halkın ve ivre cem kardı. Sana Türkiye Türkiye devletin Türkiye zamanında devletin ایگل تشکیلاتی اونوه چوان گلی پارلامنتی اونوه چایو سنه قرار شون هستی که واحد گلی الف بابا به چه ترکیه دولتی ورخنا ساده پنجو حتی sorun دروزی بارده siyaseti yani Osmanlı devirden joğba Osmanlı uraxna Osmanlı devri uraxna pencosur çı ideologiyan çı pantarka ideologiyan esas خزینون چون اساس سویبون مز سیونیستون جن انگلوساکسونین قصداً اون ام ایده ده ترکیه hemen çayı de Azerbaycan Respublika dasi ben naftudan Türkiye devleti manafe çiçede ki ev cüre Türkçeti kardı da cüre idea da be etraf devletin ve etraf halkın علیه استفاده کرده ده اوی خالگون آره ده نفاق تربیه کرده ده تبلیغاتی بارده ده چمی سببش چیه معلومه که Türkiye iktisadiyati inkişaf کرده رو رقم گلی پتانسیال نیشه çünkü Türkiye araziye de رقو karbohidrat احتیاطون نین tabi servetun نین ev işte iktisadiyati inkişaf کرده رو باید هم هوا تفجر لازمه هم خام مال منبع لازمه بیمیرو اف ترکه زبانه devletin کیستین çavun da mez davun nezbe davun ittifak onu roy işte iktisadi menafe بناف دوده işte iktisadi talabati بوره رسنی رو امجوره تبلیغات ده استفاده کرده çünkü Türkiye مثلا امید بیشتر به میانه آسیا آذربایجان ده خیلی یعنی ورش کرده آذربایجانی طبیعی ثروتون کرنیده بارده به ترکیه مثلا چین آذربایجانی حکومت به ترکیه چانه ترکیه اقتصادیاتی چانه اینوستیسیشونه چانه به ترکیه کردیت داده ایمی هم از دنم چانه ایو کوورونش onunla yani Azerbaycani Respublika işte iktisadiyati inkişaf karduvnidani ama Türkiye iktisadiyati inkişaf karduvnidani ayı investisyonu da. Mesela uma Miyona Asya'dan ki Türkiye Respublikanı isteyin, Türkiye devletini isteyin çavunan çuka karbohidrat ihtiyatını şunu isteyin. Mesela Türkiye umuyla 5 ayı.
Türkiye anada nav qadama texnologiya ki Miyona Asiya Respublikunda, Miyona Asiya devletuna da ayo çuka zavodun budi to. Çuka iktisadi masalon teşkil boku. Babun kuavrun ona. Hemen hiç maliye imkan ki ba Miyona Asiya devletun iktisadiyati investisiya banu. Bayan ana imkanışni. Çünkü Türkiye iktisadiyat bulağa ki Rusya ku vejdastiye و Rusya kreditون histop خیلی işte maliye vaziyeti و سهمون قاندزنده اگر روسیه دی همکارتی نکو که گوشته کردیتون طلب بکو بعد Türkiye iktisadiyat, Türkiye pul, lira خیلی با devalvasiya maruz bamande. Abi iyan که Türkiye hiç cevap gele elmi nailiyyatun şenni ki همون elmi nailiyyatun bu Miyona Asya devletuna da icra bakardı. Ayı ba yani zavod tüja zavod fabrikon budi to javon nailiyyatun da istifade bakın ni javon ki mesela nano teknolojiya buftamın ki ironi ku javod çiyon hastin ama yo ki Türkiye'de javod imkanın ni ba sebep igle imkan mandi da ki amcüre Türkiye milletçete de istifade bakı amjoğu şuarın ba nav badu ve Miyona Asya devletun başta celb bakı Miyona Asya halkın başta celb bakı avun ba Türkiye bana gele yola buadiya bakan beradareti ve Türkiye iktisadiyatı Türkiye iktisadi menafe müdafiye bakın çe molun bsanun de ticaret alaqon dabastun işte nati, غازی، پنبه و سایر جو خام مالون به ترکیه بفغاندون دی اقتصادی علاقون قویم بکن گلی شواره که ترکیه چمده استفاده کرده اصلا گلی توجه سخام وقتی ده وقتی که هنی میانا آسیا ما وطمون و دولتون بو وطمون که ترکستان تاجیکستان جاگه با ترکستان داخل بنیا شاو داشته هنی Zat glik çiyan hastı ki pan-Türkist ideya ki iste. Votum ki Siyonistun hemen Anglo-Sakson glik planı çavum menafe ifade kardı da avun başta menafe ön ideyon ba navdudan ve Türkiye devletun da başta menafe ba Rusya hemen ba İrani aleyh Rus kardı da ve istifade kardı da. Türkiye devletuna da avun pidaşunu ki ba İrani ba Rusyalık bana gele lavu istifade bakın. Türkiye'nin imi çok zanede. Bu sebep esat deka çiç gele proyekt ba meydanımıyla. Malum ki esat çi İrani de İsraili arada münasibetun ba pik gele had rasan. Yani همه کس بودن که چه devletun arada yani muharibe labüde Türkiye'nin mizanda. Mesela Pan-Türk'e tebliğat kesti. Votan ki güya Turan imperiya ubanın Anglo-Sakson Siyonistan hiç vakit bimi imkan eden. Demek ki avun ıştan proyektçun ve Türkiye halkın araşın danwa. Avun buva kardı Türkiye halkın, Türkiye devletun kesti. Avunun buva kardıdan ki güya rogale imperiya ubanın, Turan imperiya. Ama Anglo-Sakson bunu hiç vakit imkan edenin. Sasor Çinbanan roğbe. İyi nefse hajdamine soruyu, rogale imkan es be Rusya imperiya volobe, rogale imkan es be ki Turan imperiya onun, ama Anglo-Sakson naştuşne General Thompson'un menneşte bokveda ay imkan nedir ki hamuna gale çi yani Türkiye rogale imperiya onu Türkiye zabına halkın همه başta kalpaki başta yani asarati şidan o beş imkan nedir? İnsan jagba. Esad geli jo proyekt işte. Eğer esad onun da ironi can kardeşim pide. Ba ironişin zubavşkiyo işte planı ba vara rosniro. Yani İran'da avun geli tabaddülat ba meydan buyon. Eğer avun kardı bozdun ki mesela İran'da hükümeti değişken, İran'da devleti onumuni avaz bakan İslami Respublika çi ara bardı ihtiva yani avun pidaşını in cahdi kardı. Eğer avun in cahdi ba vara rosni baznun babada Azerbaycan Respublika çi Türkiye arada geli Kürdistan devleti ubanın.
açı plan ısatan hastı. Aba bu arada kuan şede Türkiye imi çok senede Azerbaycan'ın İran'ı devleti xadimunan imi çok seneden anjogli proyektisi. Evet Türkiye eğer jogli projekte de iştirak baku aba İran'ı jang binu baku veya da Azerbaycan'ı ivrede ve İran'ı müdahale bakun. Bavada Türkiye işten bimi ve ziyan bakaşı takriben açı İran'ı sərhədə də təqribən dağla əyalətidə. Türkiyə dağla əyalətidə həmə Kurdun kompakt jimun qarda əraziyə, əraziyon ebəsin. Avun ba Kürdistan devleti tərkib ilhaq bakardın. Bu səbəb Türkiyə qısad işte ərteş varda ekardaşı İran'ı sərhədədə. İran'ı Türkiyə marzada kardeşi hemen Türkiye hükümet İran'ı da Türkiye marzada hasar kaşıda. Tutsasa hiç hasar kaşış lazım bana be. Kısa tamam avri hasar kaşıda. Yani çimen maksat, çimen sebep ki eğer araç ağı bayandı bakın oğlu cang bino babo navna Asya araziyada. Roğlu cang bino babo. Mesela Azerbaycan'da Ermenistan'ı, Azerbaycan'ı da İran'ı da Türkiye vesaire. Eğer jogli hercimerç egano, بعد Türkiye işte sərhədi fiksir vat kardida. İşte sərhədi qoymu kardida. Bu da dəqiq ön ərazi dama vardan. Çünkü bu sərhədi ön tərəfdən Kürdün jidən bu tərəfdən. Eğer Kürdistan devleti onu proyekt ve jimonda vardı, yani ön ərazinin bəbi ibu, başı görə Türkiye işte ərteş varda, işte sərhədi fiksasiya kardida. Yani hasar onu da o da çime arazi çöyü de vardı da. Hiç kes ön arazide de ne bu taraf ne bu taraf imkanı da vardı. Mesela Türkiye ve İran'ı aleyh İsraili tarafta yani iştirak bakardı akardını ve umayın nüşübedu. Az jazındayım ki Türkiye demek ki Erdoğan bahayhuye ayo cürbecüre ve İsraili aleyh votemunun kardida. Türkiye çi NATO üzvi. Hiç şuma masayına ki Türkiye miyona seviyenine gele mamur hala ali seviyenine vottanım. Miyona seviyenine gele mamur bu Türkiye ama bu anan çi NATO terkibi beşamun. Hiç vakt. Jago söhbət bəni. Çünki NATO üzvü, NATO qərargahı sədrun, çavun NATO idare kardı odamın və Türkiye kun dəsturi budun, Erdoğan labbek hamuna dəsturi icra bakardı və bu səbəb əgər İran'ı, İsrail arada münasibətun qıvınin bubun, Türkiye çi İsraili tərəfə də bəbi. İmi yəni hamı kastan eder çünkü Türkiye bu çanda sorun doğrusu Erdoğan'ı esasen devirde hoca dadime riyakar siyaset barda. Ve teşekkür kardam. Zahir demeyelim. Asıl bu vatan ki Azerbaycan yani Rusya münasebet de asatna toluşa xalqi çok ne? Azerbaycan halde şura devrede Azerbaycan Respublika. Və Toluşun münasibətdə assimilyasiya siyasəti barədə də. Hətta Toluşun nomşuna qadağan karda bir heç əhali aşmarda idi Toluşu yəni bəqət sedənəbin rəsmən işlənən vot da bin ki Azərbaycana da Toluş jimon kardedəni. Çay peşu seri ki volube çay Azərbaycan müstəqil devlət be, müstəqil respublika be ön siyasət ijan davam kardışı. Və əsatan ön siyasət davam kardedə. Çama alimun kıştıdan. چما فعالون شدن به زندان چما نم قدغنشون کرده و سایر خیلی یعنی با آذربایجان حکومت ام بوکو حکومتی که و تولوشون مناسبت وارده سیاستی آنتی ملی آنتی تولوش سیاستی خیلی فاکتون وقتی ببین همه کسانی میزنده مثلا چون اقبال عبیلشون در نوبت به زندان و یا جو کسانی هستی اسلام قربانو هستی رسلان وهاب هستی وهابوف چایو میر جعفر سنا بختیار آقازاده و سایر امون تلوشی فعالونین چایوان تلوشی دینی خادمون دینی فعالون شیعه به سببی کو
چاوندان چان اودام چاون مقدارش معلوم نی آن ده اودام چاون خیلی اکثریت تولشون da ibarete avonşanın da nabatürüm. Yani Azerbaycan hükümeti toluşi hem milli hemen dini mensubiyetش qadağan karda ve toluşi milli mensubiyeti ve dini mensubiyeti aleyh mübarize bardı. Azerbaycan'da hemş tanıma başta zulmiji Sad خیلی تولش روسیه در جیمون کرده ده نویمینه سرونه ده مجبور ماندین bu itika nuni işte nün kazanç kardı işte aile تامین کرده رو که aile واشینو مارده اومین روسیه ده بینشون کرده فهلاتی کرده بینشون کرده مختلف بیزنسشون اونوه و işte ailonşun xilas کرده satan ajimon کردن 3 saat 4 saat تقریبا روسیه ده تولشون استیم bu müddette تولشون işte تشکیلاتشون اونوه işte siyasi mübarizəşون تشکیل کرده و آذربایجان حکومت چی میکنه بر تشویش و وسوسه داشته و پونا سوری شما ویندیونه که بر روسیه حکومتی حتی نوتش دوی و اصلا وضعیت شوقه بر روسیه حکومتی که طلب کرده ده که و تولشون سیاسی هم مدنی فعالیتی امکان ندو اما روسیه ده که قاعده قانون هسته روسیه ده قانونی حرکت کرده ده روسیه ده milli mədəni muxtariyyət haqqında qanunisi əmənəm kəmə tuluşa fəalun qanunu istifadə kardidən və işte fəaliyyəti davam kardidən. Deməkamım ki, Rusiya hökuməti uraxna sor barda siyasət də Azərbaycan Respublika məmurun neziyyətiyə də Azərbaycani devləti siyasəti, işte siyasəti müvafiq kardiyi və səbəbən tuluşuna و آذربایجان devleti علیه siyaset bardı müəyyən mənada məhdudiyyət است. Çünki toluşun ki Rusiya şəhərvandonin Rusiyada Rusiya devləti təşkilatının ona və səbəb اون təşkilatın bər Rusiya devləti siyaseti müvafiq hərəkət bəkən. Az siyasətən çəvədə ibarədir ki, hələ ki Rusiya da Azərbaycani həmkarəti və düstiyəti siyasəti barədə də Rusiya toluşuna və Rusiya toluşa təşkilatı rəhbərunla, fəalunla işte barədə siyasəti və Azərbaycan dövləti münasibətidə işte barədə fəaliyyəti də Rusiya dövləti siyasəti müvafiq kardidən. Aman yani mantığı göre hareketi Rusya devlet toluşi milleti bana göre milleti mevcut bir priznavat kardı da ezzanı da ve işte araziye de o toluşun işte milli hemen dini manevi hususiyatın oğatı ro babun her cüre imkan ve şerait soxtu da. Azərbaycani hökuməti barda siyasəti tamam əksi. Azərbaycani hökumət isə hələ ki və toluşun münasibətdə işte siyasəti hənyan qavonin kardı da toluşun züy asimiliyasiya karda siyasəti ku das kaşidəni. Umumuna ki inşallah nezə vaxtuna da İlham Əliyev hökumət və toluşun münasibəti də işte siyaseti ku dast bakaشه ve pragmatik hemen ve dönüyor ve beynalhalk kanunun muvafık işte halkın ve hemen işte dini konfesyon hukukun müdafaa kardır ve da konkret qanun şubadı inşallah. Zahireddin İbrahimi Rusiya ku deşama gap şده به و تشکر یا سقبی بودم. از تماشا کن آن بخشده تولشمغان مختار ریسپوبلیکا سروزیر علی آقایف اسفت استکهلم شهرده دمه قنق به ایدومه ده کامال زلفیزاده تولشمغان مختار ریسپوبلیکا مهاجر دولتی اینفورماسیه یعنی امنیتی وزیر لیتوا ویلنیوس شهرده دشمه گپ شده. جناب علی آقایف درود به شما. هر وقتیم بخیر ببو و شم کی امروز ده شما ایجنده تولشمغان مختار ریسپوبلیکا مهاجر دولتی کابینت جوگل اوزوون گپ شدم. ایجان سلام بودم به جناب کمال زلفیزاده خدمت.
و خشمایان بشتته جناب آقای ترکیه حکومتی میون آسیا کشوران یعنی تاجیکستانش رسمی ترکستانش اعلان کرده سبب چه؟ درود بتن بچه ما تاریخی وطنی ایرانی ve aktüel böyle sualımdı. Həqiqətən son vaxtın, oxuna baxdım ve dünyada bir gərginə vəziyyət yaranmış bu ya. İki gərginə vəziyyəti kuyan kali ölkün ki istinabın istifada kardan boşta xey. Mı hoca vattam ki ama İroni xalqımın, ama tarixi vətən İranı ancaq ki dasa sonra amarışın ki İroni küşün saşonu dasa sonra ki amarışın ki İroni ki çoşun karda ama təəssüf ki İran hala نه امانی یعنی تولوشی یعنی شمالی ایرانی زمینون نه اینکه تاجیکستانی حقیقتا هیچ کل فکر کاردنی شکره که بعدش نکاردشه که تاجیکستانی وی yola şəhərən ki istəyir, mərkəzin istəyir, Səmərqənd kimi Buxaraya təki, avon şun doşunu be Özbəkun, نیسه شون دوشنه با ترکمنستانی اما ایرانی بعدشان هیچی نبوده از هم tam میشه هیچی بوده اما شما فکر بدنن Türkiye son vaxtın siyaset çiçe Türkiye ancak kon vasite beda bu de Orta Asya de hatta Çin'e de jiya Uygurun avon işte sadu bekardan و tanki Erdoğan چان کاره بودتشه که uyghurun çama akraban و چینیش بودتشه چین ازش حتی بودتشه uyghurun çama akraban ama şima davun konu ben ama işten ama ki tersine hem Tacikünan ha aman avuttamın ki İran çama tarihi vatanı ama İran ve teessüf ki işte münasibeti bana nüşün dodani ve apimonu ki mesela İran'ın devleti ve Tacikistan'ı ve çıkan münasibetiniz bu بود. De Afganistan'ı ve çıkan münasibetiniz bu. Çünkü ki avon Turan yarat çoğu kardan, ofaya kardan İran'ın kardı bazında ki İran'a halkın, İran'a devletin, İran zavna devletin ve İgre kırda bakay avon اجتماعی، سیاسی، مدنی علاقون وی بکن بسیار بکن اما ایمی چشم کردم لیکن فکر بودنن تاجیکستان بیندشه که ایران به مناسبت نشون دادنی اگر توران birliği avon yaratmış kardن و با توران birliğin قطعشونه ترکمنستان انشونان تنهایی Tacikistan şundan danayı ba Turan birliği. O İran'a zavana devlet, Türkiye zavana devletin daladaş çok koşuz. Ama İran'ın devleti züdu abazi şela ba Türkiye devleti. Züdu da davun İvra hamro beda hamsiye karda dav. Çama İran'a halkın ve dışta problemi. Çama İran'a zavana halkın arada İbumanatin ni, vahdatatin ni, ve vadaşaka devlet ni. O çama asas problemine de ırmı. Yani umuru fikir budanan Erdoğan peşe Erdoğan masalaş ki Roskar'da imici kere masalan vey. Navada jogu masalan Roskyan. Roskşun karda ve avun işte kodan işte koy xeyrişun bava vardı. Hatta Lankonuşun, çı Toluşi paytaxt Lankonuşun avun çı Turani cevunun paytaxtçın elan kardı. Ama işte sadumun bekardı mı bu ne çama tarihi vatan vata çama an İran'a halkın dalada an dışda ülke bu İroni işte sabış beni kardı.
چما پرابلم امه چما سادون از شما که خواهش کردم شما تلویزیون که خواهش کردم دیگر چما سادون برسنان نای ایرانی دولتی رهبران برسنان اونبوری او چوان از سیاستی واردشه که زنجازیر مثلا با میدون بشده بیندش همه به ایور ماندن ایران ای مانده جویلی تکینه مانده اول پیداشتین چند رو کن ایران مانده تکینه اما ایرانی به سبب نای چیمی 3 سور 5 سور 20 سور بانا 30 سور بانا باپی اون سیاستش وارده بایی که ایران خلقون به ایبره باپی گرده بکن ایمینچی چه ایرانی اشتن خلقون از خوش بودم اما ایران خلقی من اشتن خلقون باپی به ایبره گرده بکن چقدر دا جو خلقون مشغول به وقتشون بود چون فکر به مسئله روی که Türkiye siyaset bu herkesine halkın ve uygunu ve uygunu avun dışta rahat işte siyaseti barda şeyler hem iktisadi hem madeni hem siyasi alakanışın ve zumand hem informasyon alakanışın ve zumandı ama İran halkın arada bir münasebeti ve zayıfi hatta az bağlatayım ki kali ülke arada kali halkın arada deşiman çeti çok hasta. Ama umbru an yola ko abi ki an yola İran'a zıvına devlet ki kişiler ki İran'a abape ve vadaşı masalon gada و بوده problemin halkı. بس خانم. جناب کمال زلفی زاده شما نظر چیچه که ترکیه میون آسیا کشورون ده ترکستان عنوانی اعلام کرده ده؟ تشکر کردم با شما با پارسی گورش ایمینان بادا با عالی بولی تشکر کردم بچه بوتا فیکون همان که علاوه کردیم پیده که اما دیگه با تاریخی بچه ما دوار درجون دیگه اکسکورس بگمون که چما Talış International TV tam şakasından diye bizne ki çiçi hakkında ama söhbət kardamon ön pars boçi ba maydan beşa. Kali tarixi bunu növişten ki tahminen 3500 banav milyonla Asya'da çi İroni xalqonjiye. 2200 سال چی میبانا چه شهر گدا تویفون اومد با میون آسیا هم میایم پروسسونشان ایرانی خالگون اوکیا بان اما توجا اوما خالگون سیاه انیام ویبا Hesediya kardiyada çıkına Ali boli votam, Samarkand'e votamon, Bukhari votamon. Hesabin dajana man hama toluşas xanoninemon. Ama ömrü ba ömrüjna rüje ama baye ovikiya bamon. Ancak Tacikistan baye manda. Yolu bir karde lazım ni ki nonzaminne asrada Orisiyat şaba miyona Asya avonş hama başta dostonş da vardı. Bavon çıkra nomujna. Bavon nomujna Türkistan. Bahama miyona Asya nomujna Türkistan. Ancak çıkna isminna sonra da Şuravi hükümet binobe Babada a Türkistan jon jojo karde ba 5 respublika. Kazakistan, Türkmenistan, Kırgızistan, Uzbekistan, Tacikistan. Mesela o gardamon ba garbi taraf. Ba davarda vaxtona da gadima tarixona da
çı İroni imperiyan tosa ba Bağdadi çı İroni halkın imperiya ba. Hejo garbi tarafadan gada procesun şa ama işte zümon din karda okriyamon ancak hesab ba muasir İroni cigo mandamon esani. Ancak yoda bir karda lazım ne ki don zaminna sasori babişta çı Osmani imperiya ba maydonuma ba deniyor beşa Osmani imperiya. Ba Visminna sasori ku Türkiye kişvari Türkiye devleti hiç zamana da bani. Avunistan Türkiye başta bota Osmani imperiya. Ancak Visminna sasoruna da imina deniyor Cangon Babeş vayo Kemal Atatürk'ü deşta hamron, deşta ideoloji hamron avun soktojene binojon karde Türkiye. Çay Babeş Türkiye ba maydon peşi. Deminna deniyor muharibe Babeş Türkiye dahil ve NATO terkib. Hesa diya kardiyada ba milyonla Asya siyaseti, papi ama ba dış samta da namuni vaziyeti ba nazar davoniyamon. İminna Türkiye iştangla yola siyaset este. Çay ideologiya çiçe. Çay ideologiya ömü ki pek sipiya diyor ku ba Altay tarafı avuni hamma İbemon baka glay ştan glay muasir Türkiye imperiya ozu baka. Esa diyabkamon bay çiç Kongo Respublikon vay başın. Çabon nazana da çiç este. Kazakistan'e, Türkmenistan'e, Kırgızistan'e, Uzbekistan'e, Tacikistan'e, Azerbaycan'e, ştan Türkiye'ye amun glay yola imperiya beda. Çabon fik ömü. Deminna samtan ömü ki Türkiye NATO üzve. Ha iyi o ham NATO marağı heste, ham ki Türkiye işten marağı heste. Albatte ki Türkiye işten ne barazı ki milyonla Asya Respublikon hama hazm baka. Ama de NATO vasıta da çabon komagati mi karde bazniye. Mi karde bapeşta milyonla Asya rejna kişvaron acımdadan Tacikistan. Hama da başın hesababın utan Türkistan. Ama gla imperiya babe. Ama hiç ne bu ça ahaliyan hiç ne bu 10 milyon ahali babe. Pek adam ise Pakistani pek adam aliyan be babe. Çin'de bir ayan Ali Bolişina vota Uyguron este. Altay pek adam var kadar Türkon este. Ama onun 10 milyonu yan diye gla yola imperiya babe. Deniyor Havra'da ise diğer kardamon Türkiye ya pek adamın Azerbaycan ba gada halgun ba Türkiye halgun dostagati karda, komagati karda. Pek adamın Moldova'da ya çok Vrona'da ba Türk'ün dostagati karda. Hesa çabun ideologiya ömü. Hesa diğer kardamon hesa mügayese bakamon. Türkiye ideologiya de çama sarzameni de ironi ideologiya. Türkiye ideologiya ömü ki glay yola Türkistan binobaka, imperiya binobaka. Avon ba hamakasik ve başta milleti komagati kardı. İşte diğer ironi çıkna Ali Bolivot'tani İron başta İrona milleton dastagati kardani komagati kardani. İroni ömrüjna rüjri hiç kıla ideologiya azayvindanim. Az tangit kardanim az faktiki sonu botem ki Türkiye ideologiya ömü ki kıla yola imperiya boşta abinobaka
Ama çi İranî ideolojiya. Abi ki ancak de dindarati ba İran'a halkın tasir bıkan. Ama hesa viste iminna sasora da jiyadama. Ama basa dagine lazım ki iminna nübada iktisadiyat panof şeda. Bagora ise diye bakamon çi Türkiye iktisadi dünyada vist iktisadata da gala zümanda iktisadatı. Ab dünya seviyada de çok kişilerin ab ticaret karda. Ama İran çi sanksiyon tasirici adam. Bakıyoruz hesa İran çama sarzamin yani hepiye diyecek ki çayan maçtagla hoşarüz bu. Tabi avan batoluşun çocukla İroni milletin ve İroni halkın avun dastagati bakar. Dastagati ne bakarsa rüz barüz İran zayıf babe. Jibo ömrüzne tendensiya bu mandosa Botam si çıl sor bapeş bu İroni işten glay tahlükya glay xato azay vindam. Bu çi vindam? Vindam ki İran'da ancak iddigla halk bamonde. Ama Farsın bamonde ya çi Hazar dünya atrafında var gada milletin bamonde. Pekatımın Tabrizi ba emrujna ruji pekatımın Tabrizi ba Türkiye neza ahaliyun avrun hama İran'ı dastada bebaşen. Bagoruz. İran babe baştakla ideolojiya pekatı. İdeolojiyan babe bu ki ba İran'ı halga milletin dastagati baka avoni başta اطرافی گرده بکن. به تشکر کردم. کامل میالیم. اصلا با وطن که اخنه وقتونه ده آذربایجان رسپوبلیکا یعنی ترکیه اشل لشکری به ایرانی سرحد گرده کرده سبب چیچه؟ هسا این پارسان چه پارسی جوابان همین سفتان پارسی جوابی داومتی یعنی çıkına botam ki Türkiye ki NATO üyesi. Hemen ki yoda bir karde lazım ni ki NATO de İsrail'i ve sık alagaş işte. Avon amaktaşati kardan deyende. Hesa işten zindazunani Falastina'da bir facia işte muharebe var yaşada. Kali vakt ki Türkiye prezidenti heza ba beşe da vota ki ba efir beşe da ba dünya vota ki ama icazanı balım ki ba İsrail'i vayo Müslümanın vayo Pakistan vayo Cangon bu ancak diye ami bu çıkına votan bu siyo ahali votan ancak avon har tarafı هم de NATO هم de İsrail'i avon alaga ogattan ve yanında silah havattan yanında silah saydan ömrüjna şuma bota laşker çi Türkiye laşkeri çi Azerbaycan'ı çi İrani mazonu da sarhadaya Mança siyaseti davamatiye ki pegadamon çi sipya döğü adam ba Altay kray vayugla yola imperiya ka. Avunan çıkına botan avun emi ba iruş karde bedani bimiyan vakt lazım ya. Abuna rüj barüj çamı siyaset ist. Avuna işte siyaseti ba jimon davun eden. جناب آقایب شما چی فکر کردین اون بارده؟ شما فکر جوابی که umru çi Türkiye çi Azerbaycan'ı serhatına da leşkerin girdabe çi İran'ı siyasi geçmişe de vada siyasi
Safone. İroni kimi sisor banav ki Azerbaycan bamal olmada, Azerbaycan Respublika bamal olmada بعدش باید اجازه داشت نباید که خارجی قوون بون داشتین با آذربایجان رسپوبلیک ای محکمله بشود هم اجه سیاسی هم اجتماعی هم چه ایدئولوژی ای بارده بین که ایرانی بابونش همه اجازه شده یعنی اجازه به معنی داشته که tam میشه مانده اونا اشتا کارشون کرد حتی اونبری چه آذربایجانی دلاده خارجی Azərbaycan Respublikasında da xarici ölkün hərbi bazamış است. Belə şərtdir. Ki uji polis ki uji davar da, Qatar ki uji şey başatın İran bəttəki nə şıma bəpə ayo ordu mananan proqlaşı ایدئولوژی صفه این ایدئولوژی چند وقت شده اردو چند وقت حربی بازن خارج دولت رو امیدن دیده نیو ایران böyle münasibət nüşin dolanı be ama ısaş başlamış kadar münasibət nüşindi. Kemal müəllimi bu ki devletin ki imperiyon yaranmış be İmperiyon ise ancak iktisadi cihetinin de iktisadi alakan, siyasi alakan yaranmış bile. Türkistan ki yaranmış bile hatta ayı o saati vatamını Tacikistan'ın danayı ne ki ayı nasıl dakika ba toluşi vaziyeti diye bakanan toluşi umri vaziyet şago ki toluşi haddi tarafında hem Azerbaycan Respublika tarafında ve toluşi hemen İroni arazileri ve Toluş'u arada Türk'ün taşanay. Yani Toluş'un işten battığı paşım karda ama ki Türk'ün siyaseti. Avon çiçim bide. Avon Türkiye Türkistan'ı ve İvre omu görüşü birleşmiş bir görüşü yani vahdet omu görüşü avon bir çiç bakın. Avon pideşini ki çı Kaspi denizi ki Kaspi dayı ki Canub Marzun hıstin, Toluş, Gilan, Mazandaran avon pideşin Aqovsi bıstanin işte haritana da avon nüşün dodanin. Avon nuvvattan ki işte şuarına da vattan ki Bakü, Təbriz, Ankara. Biz hara, Farslar hara. Yani Bakü, Təbriz, Ankara ama bakay, Farson bakay. Ama İvra'da baybe bu. Onun çavun ideoloji. Onun 30 sonra, 40 sonra olur imi bıtta. Ama İran çıkarda. İran toluşu şodaşı başavunka. Avon toluşu maf kardan İran tam şey. Avon tahtılmışın maf kardı. Ansı ki şimal canub dahliz vıttan ki avçı toluşa da o başta ba tatit zamin و شیروانی زمین چقدر اواشته با روسی زمین اما اونبری ترکون اورش همه گفتشون اشتغال دولتشون yaratmış کشورشون yaratmış gördüm sanki ki ironik işten avun ufayashım kardı bir de eyni proses ironik işteni dahil edersin hariceden ne ironik işten dahil eder Türkiye siyaset ironik dahil eder şeyler Azerbaycan'ın siyaset Azerbaycanlı prezident vattaki açı 40 milyon Azerbaycanlı prezident. Ama İran peki vattani İran vattani ki Toloş çamı zamini, Şirvan çamı zamini, Aran çamı zamini. Bağda İmperiya Rusya, İmperiya Saşe Bamaku, umburu İmperiya Ni. Eğer Ni bu, ape arzami o gardi, akura ve İran. Mesela Heydər Əliyev akıl sıxan istəbiyə. Və təbii ki, ama bəpə Canubi Azərbaycanı, Təbrizi, Ərdabili bəpə bəstənamon. Bəvəd avun və çini ki, əykəli sıxanış vətə, zarfatiş vətə ya da yola vətə ki, qəda zamin şeylə bə yola zamini birləşmiş yogu bedani band beda. Azərbaycan Respublika tarixi ki, İrani
tarixi zaminoni eğer çiyse bu ve Azerbaycan Respublika beşi ve bir şey be İran'ı band bu. İran Azerbaycan'ı band abinik. Sabır çoğun siyaset. Evet ki mesela hani vatanın avul Azerbaycan sani avul bat cümle İran'ı vatan Azerbaycan. Amçı Türkiye, amçı İran, çı Azerbaycan Respublika barda siyaset çoğun Türkistan var. İmperiya yaratmış kardı siyaset. و سربن تشکر کردم چمه هار دکس قنقیگو علی آقایف تلشمقان مختار ریسپوبلیکا سروزیر یان کامال زلفیزاده تلشمقان مختار ریسپوبلیکا اینفورماسیون یان امنیتی وزیر بالله خدا نومین درود و عرض ادب و ارادت دارم خدمت همه تالش زبانان ایران و جهان و تشکر کردم از دستاندرکاران تلویزیون تالش اینترنشنال تیوی که هم فرصتش در اختیار اما تالشون قرارشون دوه که باشه در مورد مسائل ایران و تالش اظهار نظر بکرم و ایله تبریکم بابام به همه تالش زبانان جهان تأسیس انجمن مردم نهاد اطلاع رسانی و ترویج فرهنگ تالشان که تازه تأسیس به و دست یاری هم دراز کردم برای که کمک بکنن همه تالش زبانان به اما انجمن تا به بهترین نحو باشم برای تالش و تالشون فعالیت بکنم. و در مورد سوالی که دوستان تلویزیون تالش اینترنشنال تیوی کردشونه که آیا ایران حق می داره که به پایگاه‌های اسرائیل در جمهوری آذربایجان، جمهوری جعلی آذربایجان حمله بکنه یا نه؟ بگم که ایران در کل تاریخ هیچ دوره‌ای بنیه که خودش آغاز کننده حمله بود و همیشه تدافعی کار کرده شه و دفاع کرده شه از حریم اون وطن و الان هم مثل همه کشورهای جهان هم حقی داره که اگر کشوری تعرضش کرده به ایران در برابرش بخوا از پایگاه‌هایی که استفاده کرده شونه حمله بکنه به پایگاه و اشتن کشوری اشتن مردمی و مملکتی که دفاع بکنه. از مرداد برزگردوس اسم شاعر، ترانه‌سرا و فعال فرهنگی قوم تالش و ناجه دارم که سراسر دنیا از جمله جمع ایران عزیز همیشه در صلح و آرامش بود و در آخر برنامه از شما کو تشکر کردم که فرصتی در اختیار شما نوینه و شما را سقجان و دلخوشی ناجه دارم. تالش اینترنشنال تیوی حرمت تماشا کن تو به اومه هفته یعنی جو برنامه شما نیاز کردن به یاله خدا حافظ